pakabanggi. Una. Alas. Maala. Oo. Ya. Ha. Pa. Alas. Iyo. Ya. Pumaluyin ako. Maluya ka na? Umigda ka na. Ay nga na. At yan eh. Tatapo ng mic ko. At abasa. Oh. Una. Palda. Una. Wadda. Sapa. Tapa. Una. Palda. Wadda. Una. Salagan. Una. Kahoy. Una. Sabon. Una. Salagan. Una. Lamisa. Una. Patos. Una. Samod. Una. Banana. Bana. Bana. Banana. Tagan. Magong banana. Batagan. Tag. Iya, batagan. Very good. Yay! Abasa mo mun ana. Ana. Igos. Ana. Hugas plato. Ana. Inom gatas. Ana. Bubuhong masitas. Ana. Luto. Ana. Laba. Yay! Wala pa ba tayo? Uli. Yun, nabasa niya na. Ano, yan. Abasa mo. Abasa naman. Una. Ay, bahala ka dyan. Una. Anoan? Kilos. Ah, sige. Una. Anoan yan? Kilos. Ah. Lama. Ay, yeah, very good. Sige na. Una. Opo, igos. Yay! Arin pa. Naganoan? Paras pata. Ay, very good. Una. Anoan? Tua. Ay, very good talaga. Una. Anoan? Tata. Ano? Tata. Dahil nagbubuhong masitas. Tata. Oo. Una. So, ano sabi mo sa bago? Tata. Ay, very good talaga. Una. Hugas plato. Una. O, anoan? Tata. Ay, very good. O, hanap naman tayo iba. Sunod na yun. Ano na niya mo dyan? Una. Ay, iyan. Anaan? Wow. Ha? Wow. Ano? Wow. Ano? Wow. Anaan? Wow. Square? Yeah. Una. Triangle? Wow. Ah, square. Papa.